Pathen lungsetna jal in Nakhozo gamkai sunga adehsetna Branch Church sangsari a konin jong palai ahungin, amaho toh kihoulimna phat chomcha nei u hite. बाबा, आपका नाम और अभी फिलहाल क्या करता, हम लोग को जनाने सकेगा? हमारा नाम तेज बहादुर सुब्बा है। हम बोलसल बिल में सोचा Gamkai missionary na. हाँ, हाँ, Gamkai. Ihet tah bang uva ama hi Tej Bahadur na. Tej Bahadur hin ama hi Bolsol gamkai a missionary ahilou le solchah ahin ahi. तो कैसा लगा हम लोग का Golden Jubilee night khoppi thu? अभी जुबली तो कल में देखने मिलेगा। तो कभी भी नहीं देखा है, लेकिन कल में देखने के लिए संसार से बच्चा लोग को भी लेके आया। वो लोग भी सीखेगा, जानेगा। तो हम लोग तो बुढ़ा हो गया, वो लोग के लिए हम कल में लेके आया है। तो कल में कैसा होगा, वो सब दिखाई देगा। हाँ, ठीक है, बहुत शुक्रिया, धन्यवाद। हाँ। Abanin amachal kit u hitin, tuni nilhah lam phatna session kichai jouvin, Nakhozo gamkai a kona lamkai ho jong ahung uvin, amaho a kona jong kihoulimna phat chomcha nei u hite. Amasapen in tua i lamkai pu amin le tua Nakhozo gamkai ahilouva ahile local church a panmun aneina ho angailha u hite. Kipa e, media, Nakhozo gamkai Media and Documentation Team ho chunga. Kei hile kamin chu Lamkhao Sitlhou kahin, Sungbung houbung a kona kahi je. Gamkai sunga vang hi tupet cha hin mopohna vang kanei pon. Akhamkham in Golden Jubilee member a vang hi kapan hi je. Chule local houbung a vang mopohna kanei po je. Tunin chun Pathen jal in khatvei ding session chai hitan. Jing nikho hile kum 50 lhinna hiding hitan. Hijeh chun keima tah jong kakipah in, chule jing nikho le ka insung mite, Nakhozo gamkai adeh a, Nakhozo gamkai mite ibonchauva lhacheh dinga temna le hetsahna kanei hi je, kipa e. Keiho jong media team thalheng in kakipana thu kahung lhun e. Ngo, chibai. Kipa umtah in, tuni nilhah lam phatna hin session kichai jouvin, Nakhozo gamkai upa pu toh kihoulimna phat chomcha hin nei jouving katin. Amasapen tah in kimel hettona anei jou hite. Ya pu, namin le tupetna gamkai hihen lang, houbung hihen lang, ipi lamsang hijongle natohna mun neiseipeh thei diu ham? Kei hi Upa Janglamlenthang kahin, tupetna hi Nakhozo a houbung upa kahi. Pathen lungsetna jal in tupet kadinmun hi kum 3 sung tobang chu dammo kahi vangin, Pathen lungsetna jal a Golden Jubilee kum 2025 kum sung jong dammo jongleng Pathen lungsetnan kahung lhungin, chutenga ahile tupet tah hin gamkai PWF advisor mopohna kapoh pet ahin, tua hi PWF committee kahung kichai bep mo ahi je. Ordination hi a kona chu he pu, tukum kum 2026 chan hi kum ijat sung hi houbung upa kin nahin bol hitam? Pathen lungsetna 1997 kum a chu ordain kahin, tuchan gei hi kum 30 hung nai chou jeng ahitai. Kum 2 ham abatna lai bou ahitan. Hiche sung hi Pathen lungsetna jal a gamkai hen lang Presbytery hijongle eimanna uva kikham kham a pan la jing jing a kahung pan hi ahi. Hijeh a chu tua jong hi advisor athah ding pa hung hi in, tu session jong chu kahin bol peh jing hi ahi. Dohna phabep anei be u hitin, ihet tah bang uva, ipu hi kum 26, 27 tabang houbung upa Pakai lenggam kina na ahin toh jing ahin, mabana jong Pathen in umpi jing intin, thahatna damna hung pe jing jeng intin. Tua hepu kahin doh nom chu hi ahile, 1977 ahilouleh Nakhozo gamkai ahung kiphudoh til toh tu khanga danglamna, akichomna nahetna chu tenga le ipi hi kibol be le gamkai mite hi kihat be intin, kiphachom be ding ham ti hi nangma i khohetna kona neiseipeh diu hi kadei uvin ahi. Atila Nakhozo gamkai chu mihem jong chu mihon asei dan chu atamin, kei jong hi kalutna lhomin, hi akum hi alhom nalaiyin kum 30 lhinglou lai ahi. Hijongle Pathen lungsetna jal a tu masang i dinmun sang uva chu tuchan a jong hin Pathen lungsetna in gamkai akhangtouvin, hiche a kona ga masot be theina ding chu keima tahsan dungjuiyin, gamthah natoh kiti hi mipi hin iboncha hin kilungvil cheh hen lang hile, kipumkhatna le machalna um inte ti hi keima tahsan kaga phondoh hi ahi. Kipa umin, ipu uva kona jong ija tauvin, ikipumkhatna diu hen lang chuteng le Pakai lenggam kina i gamthimna itoh khom diu, ilunggel ngaitona ichin jing jeng diu thu akija in, tuhin thudoh jona pen akhumkhana dingin kanei nomin, ahile hepu, hiche kum 50 lhinna Golden Jubilee imu toh kilhona hi, nang gel toh kibang am ahilouva ahile, nang gel sanga thupi jo am ahilouva ahile, nagel toh bangmo khon am ti hi neocha nangma ihetna a kona neiya seipeh diuvin kadeijin ahi. Kipa umtah Golden Jubilee Bible a kisun adang hi, eiho kisem ti jeng u hitin, Golden Jubilee kiti hi Aigupta a kona ahin puidoh a, Pathen in ami Israel te chu kum 50 lhin teng le chamlhat kum hiding ahi, ati ahin, hiche iga hung lhun toh kilhon vang hin, tukum, kum 50 lhin kum hin, gamkai mite jong, khompi che jong atamin, chuteng le phat hin mang ding jong, loi le gol lamkai tampi hi atha anom mong e ti vang hi, keima hin kamudoh in ahi, kakipa e. Kipa um mong mong jengin phat manlu tah hepun dapnoi hijongle eiya peh be jiuvin, ama chunga jong kipa thu kahin sei kit uvin ahi. Kipa um e hepu. Tua hin PC Nakhozo, PYF i canteen bol ho toh kihoulimna phat chomcha nei u hitin, amaho hin i Nakhozo gamkai jin Golden Jubilee hetjingna dinga T-shirt jong asem uvin, hiche hi mipite ahilouva ahile adei chanin akichoh theina diuva hiche lai i canteen mun a hin ajo uvin, lungset tah in khatvei i T-shirt chu amailam le anunglam neiya vetsah tem vo. Anunglam mong. A quality jong ahoi lheh jengin, tua hi nungah nu ahilou Marina a kona hiche T-shirt man hi ijat ham ti hi aheu hite. T-shirt man hi 400 hintin, amasang lang hung hoi a hoi hin, anung lang hung hoi a hoi hin, lungset tah in mipi hon Nakhozo gamkai lungsetna jalin, ngailutna jalin, alhatpeh uvo, 400 man bou hi. Kipa umin, bat phal ha jole phal lou ha? Bat nong phal hi thove. Kipa umin, i ahet tah bang uva quality hoitah i Golden Jubilee hetjingna dinga Nakhozo gamkai jin T-shirt isem u hi adei chanin order jong ibol thei u, ahilou online a jong ipeh thei u, kithopina hiche T-shirt hi ichoh diuvin ibonchauva ikitem uvin ahi. Kipa ume.